Yüzyılda böyle bir alıp barıcı, böyle bir şaqacı doğmadı. Kontsertler faaliyetini Ablâmit Ümerov Qaytarma ansamblinde başladı. Kontsertniñ soñunda da Riza Fazılnıñ Kel adlı şiiri, qısqa, amma pek manalı, pek mündericeli Kel şiirini oquy edi. O, bir daa keliñiz, demek, açıq yüreknen, göñülnen keliñiz, bir-biriñizge barıñız, musafir oluñız degen de manada şu şiirini añlata edi. Kel, dost iseñ, gece kel, kündüz kel, Bayramda bir filcan qavege. Başıma müşküllik tüşkende yetip kel, derdimni ekige bölmege. Kel, kim olsañ ol, ep bir qatırım qoş. Tek çürük niyetnen kelme. Oğurnen kelgenge yol açıq, törüm boş. Qoynıña taş salıp kelme.